Ilulissat timersortarfiani assammik arsarluni pissartanngorniunneq, tassa Kalaallit Nunaanni pissartanngorniunneq ingerlanneqartoq. Ullup aappassaani ingerlasoq. Maannakkut unammisut malinnaavigisagut tassaapput timersoqatigiiffik GSS U20 20 ataallugit takuillit. Immikkut akuerineqartumik nunatsinni inersimasut pissartanngorniunnerannut peqataatinneqartut. Unammisaat målinik sisamanik siuaqqasut tassaapput ullumikkut aatsaat siullermeertumik uani unammersuarnermi unammisinneqartut Nagdlunguup arnartai. Unammipput tassa immikkoortumi siullermi Tippu G. Rafaelsen arsarluartorujussuuvoq, isernermi kingorna Nagdlunguup målinik sisamanik siuaqqanerunut pissutaaqataasorujussuarmik arsarpoq. Aamma GSS-imi målimiittuusoq arsarlualaartorujuuvoq. Kiisalu aamma Malu Stenholt nummer 10-mi kiatilik aamma aallartilluartorujussuunikuuvoq. Atagumi. GSS massakkut arsaq periarfissarsiornermi. Pia. Ja. Aamma Hanna Petersen aajuna silataaniiqataavorlu Najaaraq. Najaarmaa. Aappi. Qiviarnagit pappilissat. Ila. Taasinnaanngoriartuarpugut. Ila. Iluaq. Ai, isikkammat tortuulaarami. Tippup siumut. Laura. Laura Dikam. Uani unamminermi isertitsinermi siulleq. Laura isertippaa. Isersimaannaavinnikuuvoq immikkoortumi siullermi Laura. Taanna aamma maluginiagassaavoq. Isersimaannaavinnikuuvoq. Isersimaannaaviusattartuuvoq. Qasujuittoruna. Aap. GSS U20. Najaaraq. Najaararlu Pialu Hannalu silataani. Suu. Tunioraapput. Najaaraq. Kusanartumik illuatungaanerpa. Au, Laura. Laura Dikam assersuinermut piareersimalluarpoq, tunisassaqassanerpa. Piortaaq Ingemann Geisler kusanavimmik isertitsivoq. Isertittami. Tallimassaat. Tallimassaat. Taakkunani straffit pingasut isertinnikuuai. Ja. Aamma immikkoortumi siullermi Kertaaqqap anisimanera sivisungaatsiarnikuuvoq. Ja. Naatsorsuutigikkannernikuugunaraluarpoq immaqa arsangaatsiarsimassasoq. Najaaraq. Aajuna? Ila, kusanaq. Ala. Ai. Malu. Periarfissarujorujussuaq. Suu. Malu. Iluatsinngitsoorpaa. Nagdlunguaq, Laura Dikam. Laura. Titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq. Tummarlugu assersuisoqarsimammat. Najaaraq. Aamma minutsini marlunni immaqa nisitaanuna apeqquserneqalaarsinnaassagaluartoq. Suu. Soorlu. Taama. Sakkortusoqanngilaq. Aap, ukua inuusuttunnguupput dommeriusut aamma. Ilinniutigissuaat Tippu G. Rafaelsen. Uku dommerit eqqaalaarlugit ilaana, Joey Mikiki kiisalu Isak Motzfeldt Skovgaard inuusuttunnguit maligassiuipput aamma. Taamaana inuusuttunnguit aamma dommerinik takujuittartugut. Suu, dommerit unamminermi pingaaruteqarnerpaapput. Taamaammat ikaliartornissaat aamma kissaatiginarput. Ai! Tassa aamma aana minutsini marlunni anisitaasussaq. Illuini taamaassinnaapput taamaattariaqarpoq. Pia Jensen pulaniarluarsuartoq. Kertaaq Ingemann minutsini marlunni anisinneqarpoq. Taamaasillutik tamarmik minutsini marlunnik moolerpaa? Moolersimavoq suu. Moolitut nalunaarutigineqarsimavoq. Aajuna suu. Aap. Aajuna. Aap. Pia Jensen, sisamassaat. GSS U20 titarnerup killinga qanippallaarunnaarsimavoq. Aammalu isertippaa. Tassa attorneqanngikkaangami Tippu. Periarfissanik atorluallaqqittorujussuusarpoq. Aajuna. Jaana, wow. Taamatut. Ilaa. Inuusuttupajuit. Sukkasuumik aallarteriataartarnera tassa aamma Nagdlunguakkut taanna piareersimaffigisussaavat kisianni aamma U20 taanna atorluarunikku periarfissaannertusisinnaavoq. Suu, arsaqarani aallareerluni. Ja. Piffissami eqqortumi arsap tigoriarnissaanut, akoriarnissaanut imminut periarfissilluarneq. Suu, uku inuusuttuarannguugamik sukkasuumik. Taakku. Tassa. Uu. Kreutzmann. Aammalu. Aamma. Parma Kreutzmann. Isertitaamik siulleq. Pappiliaq qiviassaariartuaarusaarpakka nuanneq. Immaqa isumaqatigiissimasinnaapput taamanna arsaq sukkasuumik ingerlatissallugu, GSS U20. Taava Nagdlunguakkut immaqa eqqartorsimasinnaavaat, unamminertik taamanna ingerlatiinnassallugu. Imaluunniit allannguilaarlutik soorunami. Aap. Kisianni aamma uani minutsit marlunnik anisitaasoqajaalaarami tamani. Jau! Assa! Assa! Ilisarnaassuani. Ilaa. Louise Berthelsen. Kusanavimmik. Ilaa. Talini ammoortilaariarlugu qumut. Ilaa. Inissilluartorujussuusaramiuk. GSS rundgang aallartippaat. Målinik ingerlassaq. Malu. Arfiniupput. Aammalu isertillugu. Malu aammalu isertippaa. Malu Steenholdt. Uani unamminermi aamma arsarluartorujussuuvoq. Ilaa. Pingaarutilittut inissisimavoq uani unamminermi. Malu Steenholdt. Malu. Tippu. Kiortaqaaq iseqqinngilaa aamma. Suu. Tippoqaqqani aalajangersuisunngoqqavoq. Pilunnguaq Olsen. Qulaallugu. Uu, susoqanngilaq. GSS U20 imaassinnaavoq. Arpanniarsimarpasipput. Suu. GSS-ip inuusuttai. Aana. Malu. Sukkasuumik aallartipput. Ai. Aap, takkuk. Ilaa, ilaa. Ai. Ei. Annerpasikkami uani Nagdlunguarmioq. Nadia Lundblad. Isertinneq siulleq isertippaa maannakkut. Nukittugami Nadia. Immaqaana illuanut saariarnermini. Ilaa. Ikusimmittoorsimagaluunniit. Naa, aap. Naa. Mari paarlatsinniarsimassooq anillatkiartorpoq. Marianne Taarsertittariaqarsimavoq, suu. Suu. Aap. Ajornerusumik napisimannginniassasoq immaqa tamanna oqarutta. Ilaa. Nuunu maannakkut taarsilluni iserpoq Nuunu Rosing. Jensen. Jensen. Ataatsikkoqattaarniarta. Kisianni ataatsikkoqaluta. Nagdlunguaq arsaq ingerlappaat Pilunnguaq Olsen, Tippu Rafaelsen, Laura Dikam. Tippu. Manu. Aamma. Ja, ja. Isertillugu. Manu Minna Reimer. Oqaatsiunaanngitsuulaaqattaarlugit. GSS U20. Ai. Anivoq. Artist GSS-ip taanna aaqqinniartussaarpasikkaluarpaa arsap kataalaartarnera. Kisianni målit ikaliartorput GSS U20, nikinganeri tallimanik nikingapput. Isertitani. Rundgang. Ai. Pulariarluarnissamut piumassuseqarneruleqqapput oqalutsissimassapput immaqa taamatukanna ilaa. Ikumanerulaassasut. Suu. Saassussinermi maanmut maannernerullutik immaqa taamatut. Malumi ammaraluarpoq isuanut. Pia Jensen. Malup. Ai. Målimiittoq. Iserteqqeqqaarneqarsimasoq aamma Vera Lia Christensen Rave. Laura. Laura Dikam. Aammalu isertillugu. Immikkoortumi siullermi isertitsinngilaarsinnarluni maannakkut immikkoortumi aappaanni marlunnik isertitsivoq. Aap. Smari. Perusuersartarfinnut immaqa suliariartulaarneqartariaqarami. Suu. Ajorisimanngilaat taamani. Aap. Anillakkiartorsinnaanissaq. Målinik kingusinaasut arfiniliupput. Nagdlunguaq unammigaluartoq isiginnaartut taama nipitutiginngillat. Ila. Immaqa pissangasoqalaarpoq. Tiguarterput. Suu, hai. Najaaraq. Heilmann. Tassa Najaaraq taanna atorluagassaa. Immikkoortumi siullermut taamaalillatuarnini marluk iluatsinnikuugami ungasiani. Ila. Qulaatigut isertitseriarluni. Isui måleriarfigissallugit pikkoriffigivai. Uku inuusuttuaqqat ingerlanera ajunngillat, inuusuttuarannguupput misilittagai aap killeqarput suli, kisiat Ilaana. Uniinnanngillat, suu, ingerlapput, uniinnartanngillat, uteriittuupput. Tassami U20-upput, suu, oqarutta taamaattumik. Inersimasuunngillat. Inersimasuuneq soorlu una. Ei. Pulalluartorujorujussuuvoq, qasoq ippassarlu aamma takuarput. Pia Jensen, ja, arfinilissaat maannakkut isertitsivoq. Angumatiinnariaapput suli GSS inuusuttuarartai. Minutsit annertunngillat suli, isertitaa ikalipallaraaq. Ai, Tippo Rafaelsen. Qulissaat isertitsivoq. Tassa qulit unammineq ataaseq. Sulilu minutsit 20 sinnerlugit amerlatigisut. Målmandi isertuarpoq, Paninnguaq. Rosing Jensen. Alutornartorujussuuvoq Nagdlunguani målmandi pingasuupput. Ila. Suu. Suu, aamma taamaajuittorujuugamik. Oqangajappunga. Aamma allat unammisartut pingasunik målmandeqartarnerat kuttulaartorujussuuvoq. Ila, suu. Suu. Qeqqanut tassa aajuna periarfissaq. Aap, sukkapput. Suu. Arnarli aamma uterersimavoq. Aajuna. Ai, minutsit marluk målerlunilu. Aamma. Assut nukittuvoq. Malu Steenholdt. Ilaasa ikiorsimasinnaagaluarpaat. Malu takutitsilluaqaaq aamma. Uani unamminermi isertitami arfinilissaat isertippaa paarlatsikkallarpoq. Malu sukataarami. Forsvarimilu angribimilu. Ilaana. Suu. Malu Steenholdt. Malu. Tassa muminnikuupput 13-17. Målit nikingassutaasut sisamaallutik aamma massakkut suli taamaapput. Isertitai mumiiqarnerup kingorna assigiipput. Laura. Laura Degam. Ei, målimiittoq isertuaqaaq. Målmandi. Ivana Petersen. Naa, assut aallartipporaasiit. Ila ingerlasarnera. Suu. Periarfissarsior. Pia Jensen ajunngivissorpoq. Ukiut amerlavallaanngitsut qaangiuppata imaluunniit arpaannguusinnaavorluunniit immaqa inersimasortaminnik aamma arsaqataasinnaanngorsimassooq immaqa Pia Jensen. Kusanartumik tunioraappoq, trippileqattaarnagu Laura Degam. Taamaasilluni isertitsisinnaanngorpoq, arsaq trippilerneqaqattaaleraangami aamma tigujuminarsisarami arriillisarmat. Laura Degam. Laura. GSS-imi målmandi taakku aamma pikkorissorsuupput. Hanna Najaaraq. Isuanut. Ai. Titarnerup killingani aportaasoqarsimavoq. Tassa periarfissagissaaraluarput GSS inuusuttai angummateriarsinnaanissaminnut. Tassa uani assersuinermi iluatsitsisaqattaarnerupput, saassussinermi una. Isertitaasut amigaatigerpasikkaat kisianni aamma massakkut soorlu eqqarsaatigigutsigu suli 18 minutsit suli ingerlanneqartussaavoq immikkoortumi aappaani isertinneqartut 21, 26 amerlalaarput aamma assammik arsarnerup. Taanna kulassuara. Tupallatsitsingajalluinnarpoq. Suu, akunnattoortitsilluni. GSS U20. Qanormita? U20, team timeout. Hej. Arpaqattaaleratta ila iluarisatsinnik arsarsinnaanngorpugut. Ingerlatiinnartigu, teknisk fejlit ikinnerpaaffianiitinniarsaralugit. Tunioraanneq toqaaqqissaartariaqarpoq kataqattaarnianngikkutsigu. Forsvar iluallassuataarpoq kisianni suli overgangertoqarpat malinnaaffigisariaqarpaa oqartussini pituumik. Paarisarsi isigiitigalugu skråstregeqassinnaavusi allat isigalugit takoqattaaginnaavillugu. Ugguunaarnissaa piareersimaffigalugu. Aamma illit ila. 20 minutter. Tassa soorunalimi sungiusaasoq taamaattussaavoq aamma sungiusaasutut aamma pikkorippoq aamma. Arnannguaq Steenholdt tassa pikkorissuuvoq aamma ukiorpassuarni GSS-imi arsaqataasartuuvoq aammalu nunanut allanut unammisartunut peqataasartuunikuulluni massakkut U20 sungiusaasuuvoq. Aaku ingerlatai, pikkorissorsuit, Mikineriniilli ingerlassimavai, Suu, asuki, kisianni eqqaamarpianngitsorigaana taanna. Aap. Eqqartugaa ilisarnarput, tassami takusinnaavaa susoqarpoq. Målillattarneranut pissutaaqataasorujussuunikuuvoq sukkatsikkamik. Ila. Arpannerat sukkatsoorluuna. Aajuna. Ila. Suu. Malu Steenholdt. Arfineq-aappassaat isertitsilluni. Målip nikingassutaasut sisamaannanngortippai. Angummassinnaakuttorput inuusuisuli. Tassa sungiusaasup oqareerneratut, inuttaanoqqinnaaq tunniussat. Tunniussuunneqaleruni taava arsap kataasinnaanera annikinnerusinnaanera. Aajuna. Ilaana. Taakku. Tassa. Malu. Tusarnaartuartarput. Sungiusaasuminnut. Ila. Suu. Målip nikingassutaasut pingasuinnanngorput. Nallunnguit iliuuseqartariaqarput aamma qanillivallaartissanngikkuni. Arnarissoq iseqqippoq. Gerda Ingemann, Pilunnguaq Olsen, Louise Berthelsen, Arnaq Borup Egede isersimapput. Rundgang aallartinneqarpoq. Gerda Ingemann. Ja, isuanut ammarluartorujussuugaat. Ai, tassa ingerlateqqinni. Ai, tigoqqut. Assersuinermi iluatsisimasorujussuupput GSS-ikkut. Ila. Immaqa isumaqatigiissimasinnaapput taakkununnga isuanut ajunngilaq ammarniarlugu. Ila. Qamatoqqassuarput. Ila. Taktikkikkut inisseqqanerat maannakkumut iluatseqqavoq. Taamaallaat arsap målinut apuunniarnera. Torrak massakkut taamatut ila. Ila. Ingerlaqatigiillutik. Uu, ilaana. Ai. Aap, alloqarpallaalaarami taannali sioqqullugu tigummikkami frikast. Najaaraq. Aamma. Isikkaminik tillatsiareraa. Arnarissoq Gerdaaraq. Kiisalu Pilunnguaq. Avataanut tunioraattuliillugit. Qanormigooq. Arnarissoq Møller, Pilunnguaq Olsen, Gerdaaraq Ingemann Geisler, Louise. Kusanarluinnartumik isuanut tunniuppaa. Aammalu suu. Louise Berthelsen. Sisamassaat. Una unammineq naammassereerpat El Clasico pissanganarluarsinnaalluartoraasiit tulliuvoq. Klubbit taakkua assammik arsaattarnerup oqaluttuarisaanerani. Arnaq. Unammersuartartut toqqat Nuuk Nuummeersup kiisalu Nagdlunguaq Ilulissaniittup unamminissaraat. Pilunnguaq. Tassa. Arnaq. Ei. Ei. Arnaq Borup Egede. Arnaq ajunngilaq. GSS U20 arsaq ingerlappaat. Aamma. Ai, Paninnguaq. Rosing Jensen. Tassa puutereeraluarpoq. Ila. Illuatungaani. Usornartoq taama qulitigisoq. Ila. Oqilaq. Nagdlunguaq Arsaq ingerlappaat. Manimini raamaraammi iserpoq. Ja, iniminni paarlaapput. Saamittaq nikingassutaasut tallimanngoqqipput, minutsit 14-ingajalluinnaat unamminerup naammassineqarnissaanut amigaataasut. Isersimasut paarlaattaraluarlutik Nagdlunguani arsarnerat allanngut. Yes, taava. Ingemann. Isertitami arfinilissaat. Nummer 27, Gertaaraq Ingemann Geisler. Gertaaraq Ingemann. Nagdlunguani una hjemmebane pingaaruteqarami. Aaqqissuisutut aamma. Saattaavissuaq, ukioq manna Nagdlunguarnertai unammipput. Pointit pissarsiariniariartuaarujoorpaat maannakkut pingaarutillit. Kisianni suli minutsit ingerlapput, suli allanngortoqarsinnaanera. Kisianni uku isermata arsarneq sukkatsikkamik aamma malunnartumik. One man assilluarpoq, Jelena Lund Jakobsen. Tunniussinerlu laalaartarneri. Eqqissillusi Gertaaqqap ilani qaluppai. Aamma uku isermata Nagdlunguup arsarnera toqorsikannersutut oqaatigineqarsinnaagami ukua Arnarissorlu Gertaararlu. Pilunnguaq isersimangaatsiareersoq iserpasippoq uku. Ila. Eqqissisimanerusumik. Taavalu arpaqatigiinneq taanna imminut ungasippallaarani alla allareqqasoq alla allarsinnaalluni piffissami eqqortumi. Arnarissoq Møller. Iluatsinnagu sukkasuumik saassussinnaagaluarput, GSS-imeersoq Najaja Petersen siullinngoreersimagaluartoq takuneqanngitsuulaarpasikkami. Hanna Najaaraq illuatungaanilu Pia. Pres aallartinneqarpoq. Immikkoortumi siullermi Hanna iluatsinnerullattaaraluarami massakkut unitsinneqarnerullattaarpoq. Suumap silataani. Takuuk. Iluatsittaqattaaramigit. Najaaraq Heilmannip isertitai tamarmik. Iser-, avataaniit, suu, isertitaapput. Misileraannerusinnaagaluaruni. Avataaniit. Qulaatigut iserteriakkat amerlasuut Nagdlunguamut oqarput måli iluanut. Ila. Isikkamik assammillu arsaattartut aamma takussaalaartorujuupput uani unammersuarnermi aamma angutini taamaattoqarpoq. Aamma alutornarpoq taanna. Ila. Nummer 12. 12-iuaana. Naamik. 17-aat. Ja. Tanja Andersen. Amerlapput kalaallit multitalentinik taaneqarsinnaasut, isikkamik arsaassinnaasut, assammik, ila, arsaassinnaasut, badmintonersinnaajutigisut, volleyballtersinnaajutigisut. Tassa kalaallit ikittunnguuvugut taamaattumik timersuutini assigiinngitsuni aamma taamatut ingerlataqartarneq. Akuuffeqartarpugut. Takussaalaartorujuusarpoq. Suu. Aamma taakku aliikkusersuilluartorujuusarpoq. Ila. Assaa. Wow. Taamatut Pia Jensen. Annersilaajutaa paarsisuni saneqqutipiloorpaa. Ila. Pulariartarneri. Ila. Periarfissaq. Nagdlunguit. Målini arnartai. Kissutaasut pingasuinnanngormata. Suu. Nagdlunguarmiut. Pissanganarpoq kina oqaluttorissaneraat uani. Uani. Isertariaannaavunga. Aappaa ajornarpoq. Suu. Suu. Ila. 3 meterikkut manna ingerlasaqattaarput. Unitsivillugu aamma eqillugu. Sukkasuumik saassussisaqattaalerput. Utertariaqarpugut sukkasuumik. Utertariaqarpugut. Suu. Angriberput ajunngilaq. Kisianni allorneq kingulleq arriillisoorlusi målereerpoq. Sukkassusersitaannaaginnarluni målereerpallak tempo skifterlugu. Arriillisoorluni målmandimut ajornanngissasoorami. Aamma, aamma. Assunni. Aa, pointinnakkusupput. Suu. Aamma sungiusaasoqannginnerat malunnarami. Ila. Avataani aqutsisoqannginnertik. Ilaatigut arsarnerup qanoq ingerlanneqarsinnaaneranik aalajangiisinnaasumik avataani aqutsisoqarneq pingaarutilerujussuusoq uani takuarput soorlu. Arsartut uku tamarmik imminnut ikiorniarsaripput qanoq arsassanerlutik. Tamarmik oqaaseqarput, tamarmik takusinnaavaat suna aqqitassaanersoq, oqaatigipallappaat, ajunngilaq aamma taamannak aqutsisoqannginnerup ullumikkut. Silli oqarnertut aqaguugunarpoq aat. Aqaguusoraara taamannak oqarneratut. Sukkatsipput. Ai. Assersuinertik aamma GSS-ikkut iluatseqattaaramikku attortaleramikkit. Taava måleriarnissamut attortilluni aamma periarfissaq annikillinerusarpoq. Timi attortittoq. Taliinnaq kisimi miloriussisoq timi ilanngunnagu sakkukinnerusarami. Suu. Assersuinertik tassani angummassinnaanngupiliorpasilerput GSS-ikkut målit pingasuinnaapput. Uani isertitsissaguni målit marluinnanngussapput. Aajuna. Aajuna. Straffertussanngorput. Hanna. Pulaniarluareertillugu. Ulorianarsisarami aamma taamaasilluni. Malu Stenholt isertitseriaalerpoq. Unammilluarsimaqisoq, qulingiluassaatit isertitsissoq uani una straffe isertissaguniuk. Aammami isertippaa, unammineq ammasorujussuanngorpoq. Minutsit qulingiluaajunnaqqammersut Nagdlunguaq periarfissarsiulerpoq. Inuusuttunnguit inissaqqisut inersimasunut akersuupput. Mari, aamma isertillugu. Isertitseqqinneqarsimavoq, aakkunnaarsimavoq qujanartumik. Ila. Marianne Stephanie. Isertitaami siulleq. Unammineq una pikkunarsisinnaavoq naligiinnerup. Naggataani ila. Ila. Tassa immaqa qasujaassutsikkut qanoq inissisimaneq unamminerup naggataani apeqqutaaleriaannaasinnaavoq inuusuttunnguit inersorpakka assut. Uangalu. Inersimasunut akuupput, unammeqataapput, målit pingasuinnaapput. Ila. Angummassinnaapput. Assa. Takuuk. Wow. Pia Hanna. Forsvarialluunniit nukittuuvoq aamma. Tassa forsvariminnik annertunerusumik uani unamminermut malinnaapput, unamminerup naligiinngitsuuneranut. Ai. Soorlu uani forsvari ikioqatigiilluarput. Pissangatitaalaarnialerunarpugut. Unamminerup naajartuaarnerani. Iluani pasilaaraluarpoq 3 meterimi. Tipo Rafaelsen, Louise Berthelsen. Louise. Inuusuttunnguit assersuilluaqaat. Maani pissangalaarput namminneq taakkua ila. Ila. Inuusukkamik. Unamminerup pikkunarsinnaassusaa misigaat. Straffissooq isiginngikkunik. Isertippaa. Marianne Stephanie. Anisimangaatsiareerluni iluaqutaavoq. GSS sukkatsereerlugu arsaq. Aap, isuatigut. Aap. Straffi aamma titarneq tummaqqusaanngitsoq tummaqqavaa. Suu. Louise Berthelsenip. Naloreerpasinngilaa nammineq. Ajoreerpasilaaraluarpaa. Suu. Immaqa tummarnagu suli unitsissimaneqarpaa. Suu. Pissanganarsilerput. Qulissaat. Aamma tassalu. Isertillugu. Arsarluarnerpaamik toqqaasoqassappat Malu Steenholdt imaluunniit Tippu Rafaelsen. Ila. Tamarmik qulinik isertitaqarnikuupput maannamut. Sunami taavaana. Arsaq una paanimut pulasoorsimagaluartoq. Målinik tassa marluinnaapput. Pointinnanniupput. Pointeqarnerit marluk finalimut annguttussaapput. GSS-ikkut U20-t GSS-imut inersimasumik ajorsarnikuupput. Assa. Peertaaq. Ingemann Geisler. GSS U20. Nummer 27, Gertaaraq Ingemann Geisler. Gertaaraq Ingemann. Najaaraq. Hanna. Pialu, taakkuaasiit, uani ilingilluarput kisianni aamma. Suleqatigiilluartuupput. Suu, iseraangat aamma malunnartorujussuusarpoq GSS-imut. Tassa alloqarpallaarujukkunanngikkaluarpoq. Suu. Immikkut aamma maluginiagassaavoq Najaaja GSS U20-niittoq. Najaaraq. Najaaja, aap. Petersen. Aap. Titarnerup killingani. Aap. Trænerissilluaqattaartarpoq. Ilaa, suu. Suu. Inuusuttuarannguuvoq aamma taanna. Anneqaat uku inuusuttut. Oj. Inersimasorsuarmik akersuupput. Yes. 30-ranngujoorput. Ilaa. Unammineq pissanganaq. Nuann. Ala. Kira Biilmann aamma massakkut isertinneqarsimavoq. Nallunnguaq målinik sisamanik siuarsinnaanissimaneq maannakkut periarfissarsiulerpoq. Arnarsuaq Møller, Gertaaraq Ingemann Geisler, Tipo Rafaelsen. Taakku aallartitsiniarsimarpalupput aamma. Gertaaraq. Fransk. Atorpaat. Franski. Aap. Ai. Isuanut ammarpoq Manu. Ai. Manumina. Raima. Isertitsivoq. Isertitami pingajussaat. Manumina ukiorpassuit håndboldinngilaq, futsali ingerlanneruaa. Kisianni ukioq manna ilaanera aamma alutornartorujussuuvoq Nallunnguanut hjemmebanertunut. Aap. Suu. Hjemmebanerpormi aamma nammineq. Ilumut. Maanimiugami. Suu. Raimarikkut marlulissat arsallammassuit qatanngutigivaat. Arsallammaqatigalugulu. Ippinnanngilarluunniit sivisuumik. Aap. Ai. Ai. Minutsit marluk anisitaasoqassaaq aamma pinngitsuunngivilluni Manumina Raima. Minutsini marlunni pissanganaqutaaleriaannarsinnaavoq. Ilaa. Minutsini marlunni anisitaasoqaatigaluni. Taanna minutsini marlunni Minutsini marlunni atuinaveersaarnissaq. Ingammik unammineq naligiiffiusoq. Malu Steenholdt isertitseriarpoq. Aammalu. Tassa sikariuvoq assut. Malu Steenholdt. Aqqanilissaat. Assa. Inuusuttunnguaq isaatitseriarpoq. Piginnaanerimmaq. Ilaa. Suu. Immaqa arnisaata, immaqa angusisaata. Nalullugu kina. Ilaa, kikkut. Immaqa sungiusaasuata pania. Tassa. Aap. Taamaappunga tamaasa. Tamaasa, ilaa. Suu. Kiini tamarmik. Angutaata aamma imaakasinngikkallarami assannik arsaatillammassuunikuuvoq. Anaanaaluni. Ilaa. Gertaaraq, ilaana. Ai. Ai, anneqarami. Suu. Suu, tassa straffertussaavoq. Gertaaqqap nammineerluni. Straffi tigulerpaa. Anisitsisoqanngilaq. Aamma taama ajunnerat annertutiginnginnami. Ilaa. Ai, umiarpoq. Pissanganarsereeriaannarpoq, målinik nikingassutaasut. Ilaa. Pingasuinnaapput, GSS-ikkut isertitsisinnaagunik, assersuinermilu iluatsitsisinnaagunik angummateriarsinnaapput. Najaaraq. Hanna. Aammalu aamma maannakkut isertinneqarsimavaa una. Unamminermi pingaarutilerujussuaq. Ai, alloqarpallaarpoq. Nallunnguaq uani eqqissillutik arsaq ingerlassinnaagunikku. Periarfissagissaartorujussuanngussapput ataatsimillu isertitsisinnaagunik. Suu. Pointinik marlunnik pissarsinissamut qanittuararsuanngussapput. GSS U20 immaqa anillajallalaarlutik. Arsaq perusullugu. Arsarniarsaripiloorlugit. Ilaa. Taamatut. Tippo Rafaelsen. Taamaaliorput. Streg. Ai. Peeqqavoq. Isertippaa, Nuno Rosing Jensen. Nalliuttoq. Nalliuttoq imminut tunilaarpoq. Ilaa. Målinnguamik ataasinnguamik. Ilumut. Tassa angusinnaajunnaarpasippaat, minutsi ataaseq sinnilaaginnarlugu. Unamminerup naammassinissaa. Najaara ajunneqaaq ullumikkut aamma assut. Najaara Reimann. Ullumikkut unammilluartutut Malu Steenholdt uanga Tippulu. Takkuk. Tippu aamma uasaarlugu assigivaat. Ajugaasunik arsarluarnerpaat toqqaasoqassappat pinngitsoorneqarsinnaarpasinngilaq Tippu. Kisianni illuatungaani GSS-ikkut inuusuttuarartaaninngaanniit toqqaasoqassappat Malu Steenholdt pinngitsoornani aamma toqqagaasinnaalluarpoq. Suu. Minutsi ataasiunnaareerpoq unammineq naammassinissaanut. Najaara. Assaa sukkat tamarmik. Aali arsaqarluni. Ilaa. Sukkasuumik saassussivoq. Najaara Heilmann. Isertitami tallimassaa. Sekundit 30-annanngorput. Nikingarujunngillat. Ilaa, målit pingasuinnaapput. Suu. Inuusuttuarannguit uku assut nersugassaapput, ingerlatiinnassuarsi, takussuarsi takkutissooq. Ingerlalluarnerujussuaq, inersimasunngorluarussi. Assaa ilaa qanoq. Ilumut. Sekundit quliinnanngulerput. Suu, inersimasorsuarnut akiupput. Ai! Aap, minutsit marlunnik. Malu sukataarami. Pingaaruteqanngilaq ilaana. Illiugaluaruit toqqaasussaq. Kina toqqassagaluarpiuk? Uanga Malu toqqassagaluarpara. Sukataarpoq, assoroorpoq, forsvari, angribi, ilaa, måli ikattut. Nallunnguaq Tippu. Tippu. Målmandillu piareersimulluartup. Suu. Asserpaa. Jalin. Nallunnguaq pointinik pingaaruteqaqisunik marlunnik pissarsivoq. Taamaasilluni uani unammersuarnermi pointinnattunut akuulerluni. Nersugassarujussuupput uku inuusuttut suli pointinnanngikkaluartut imminnut ersaataatilaartariaqarput. Ilaa. Aamma pissusissamisoorpoq toqqaasussaq pissangatigilaarparput, Tippu Rafaelsen imaluunniit Malu Steenholdt pinngitsooratik uani toqqaasussaapput. Toqqagaasussaapput. Isumaga malillugu. Suu. Tassa tunniussisoqqittussaavoraasiit, Nallunnguami timersortartutoqqat ilaat. Nallunnguamut ataqqinaammik ilaasortaasoq Karl Iversen. GSS-imi nummer 10. Tassa. Eqqorpat. Ilumut. Ullumikkut arsarluavissorpoq. Pingaarutilimmi inissisimavoq. Malu Steenholdt. Sukataallaqqit. Ilaana assut. Ilaa. Tulluusimaarniarit. Ilaa. Angajoqqaavi aamma ilissi tulluusimaarniaritsi. Taama pikkoritsigisumik paneqarassi. Imak ulikartunik takorusuppugut. Tassa unammineq naammassimmat maanngaanniit qujangallalertariaqassuugut. Unamminerup tullia pissanganassagunaqisoq aallartilivippoq nalunaaqutaq arfineq-pingasunut. Tassani unammisuumaarput El Clasico. Nuuk, Nuummeersoq, maannakkut isaasut kiisalu unammissallugit maani angerlarsimaffimminni unammisussat Nallunnguaq.